Durante e tripartit nos haña oportunidat tambe pa hasi pregunta na e delegado di Sint Maarten, e señor William Marlin, ku ta presidí e Komishon di Relashonnan di Reino pa e isla di Sint Maarten. I nos a puntr'é, entre otro, kon ta para ku korupshon. Pues manera nos por mira, na Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, tin korupshon últimamente tumando lugar i masha hopi kaso ta tumando lugar i esei ta pone ora ei, pues, kiko Parlamento ta hasiendo pa evitá òf kisas oumentá e kastigo na esnan ku ta den un ofisina públiko i despues ta malusá fondonan públiko. Nos a puntra señor Marlin kiko Sint Maarten ta hasiendo i naturalmente señor Marlin tin su opinion. The story of corruption has been indoctrinated by the Netherlands on us and our people are quick to condemn their own people. Holland is the most corrupt country in Europe, not because I say so. It is statistically proven. Google it, do your research on it, the facts are there. It is not I who say so. Do we have corruption? When you look at the corruption cases throughout the Netherlands Antilles, most of them have been tied to Dutch influence. So it is not corruption with doing business with somebody from the Dominican Republic, Haiti, Santo Domingo, or Jamaica. It is always corrupt practices involving Dutch companies and persons. But they use that to shield shield their intentions. So tell you what we want you to hear, accuse your people of corruption so that you won't support your people and be unified in one mission with them. So it is another way of breaking down our people from rising up together. Palabranan di señor William Marlin ku ta parlamentario pa e isla di Sint Maarten. E no a kontestá e pregunta, el a menshoná ku Hulanda ta e pais mas korupto, sin embargo kiko e islanan ta hasiendo riba pa kombatí korupshon, e no a menshoná esaki. Nos ta bai sigur puntra Hulanda ora kiko ta nan opinion, pues aki den e tripartit nos por a konkluí ku Hulanda ta e pais mas korupto, komo tambe un pais abusador. Nos bai puntra kiko Sekretario di Estado señora Alexandra van Huffelen ta haña di e bunita palabranan aki, pasobra naturalmente un di e proménan ku nos ta yama ora ku tin un situashon pretá ta Hulanda i na otro banda aki na Sint Maarten menos palabranan mahos ta kai den nan direkshon. Ban wak kiko nan ta opiná, pues asina aki tambe nos ta konkluí nos reportahenan aki for di Sint Maarten. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com. Nos ta e promé den notisia.